Iselegu esashiya uXolisile Ndulumba eneziva zokutsha. Le ndoda eneminyaka engama-37 ubudala yayingunogada eKapa. Wahlaselwa sisigulo sokuwa xa wayefutha ngeyeza lesintu. Baqala emva koko ukutshintsha bube muncu ubomi bakhe. Andisakhoni ukufezekisa iminqweno yam namaphupha am yabona ebomini bam ngenxa ngoku andisaphangile. Bekungcono ngoba ndiphangela benikwazi ukwenza pha napha uyabo. Njengoba besisho ke nomama. Umama ebengumuntu ebethembe mna apha ekhaya. Esi siganeko sachaphazela kakhulu usapho lwexhoba. Ithemba lami lalilikhulu kakhulu ngaye. Kuba njengoba kudala ndaba ngumuntu ongenampilo. Nguyena mntwana ekhaleza kwangoku abenibuza. Uba mama ngabe uyayana kugqirha. Ndithi ke mna esendinethuba athi ayenzofisama imali. Avele afake imali ngoku nangoku. Indoda yayinomkhitha iseze ngobuso ezweni. UXolisile ngoku uthi umnqono wakhe kukubona ubuso bakhe bulungisiwe. Siyakhwaza nakuye nabani osomashishini ogqirha abanokunikela ngokuba ancedakale. Emva kokubona imeko ezikhwankqisayo oluphila phantsi kwazo usapho lwakwaNdulumba, umasipala waseSajonisi uthembise ngokuqinisekisa ukuba lufumana indlu. Kwiindaba zeSABC ndingumfundisi omhlekude embenengeni eSajonisi.